Aba mandu. Mandu, bosa ma mia. Vas istas hia? Ist das das Land der Träume? Is ganz schön feicht da am Bodn, du. Ja, da is los. Lecker mir drauf. Brutal, das ist der Trip meines Lebens. Oh, da is schwarz. Da is einfach nur schwarz. Ich seh. Zum Antworten. T. Hallo? Hello? Kleiner? Do you remember how we got here? Mia, bist du das? Is that you? Hannelore! Au! Miau! Was? Ich kann mich wieder bewegen. First contact is always difficult. Erstkontakt ist immer schwierig. They're extremely weary. I don't remember anything. You were calling to me. I ran out of the tent and... They have to be. Civilization is killing them, and we don't even realize it. Mia. Wow. Maybe it would have been better if I'd just died back then. Oh. Karte. Village? Dorf? Boat. Okay. Aha, passt. Ja, ich kann nix lesen. Okay, dann muss ich beenden. Na ja, net. Berühren. Mia, I... Oh, Mia Baba. Oh, Leute, Madeline. Oh, Mia Baba. Ja, es macht nix, ja, bis jetzt aa net brauchst. Hanne, du und die, Mann, du. When American colonization began, the conquistadores brought their diseases here with them. Oh, man kann sich wieder bewegen. Many tribes were wiped out, and the rest moved even deeper into the jungle. Deeper in the jungle. Chief Kuini went on and on about whole generations of his ancestors being decimated until they received a gift from the jungle. And me? Naively, I assured them about our good intentions. Tagebuch. Wo? Das auch um. Soll ich vorlesen? Ja. Heute bin ich im Dorf angekommen. Bisher war jeder meiner Versuche, mit den Yabahuaca zu kommunizieren, erfolglos. Sie behandeln mich, als wäre ich unsichtbar. Aber immer noch besser, als davongejagt zu werden. Ich muss ihr Vertrauen gewinnen, ihnen zeigen, dass ich bin wie sie. Und dafür muss ich den Luxus der Technologie aufgeben. Wir werden sehen, wie lange ich mich nur von Bananen ernähren kann. Jake ist im Lager geblieben. Ich mache mir Sorgen um ihn. Als er gestürzt ist, hat er sich ziemlich schlimm verletzt. Er hat gesagt, es gehe ihm gut, aber ich könnte schwören, dass ich ein Zögern in seiner Stimme gehört habe. Hoffentlich habe ich mir das nur eingebildet und eigentlich ist alles in Ordnung. Ja, er ist ein erwachsener Mann, aber gleichzeitig ist er so tollpatschig. Im Dschungel muss man auf jeder seiner Schritte achten. Selbst der kleinste Kratzer kann tödlich enden, wenn er sich entzündet. Ich will gar nicht darüber nachdenken. Okay, du Mia berühren. Just let me. Just let me. Oh, weiter geht's. Also uns wird jetzt quasi Geschicht verzählt, was sie in der Zwischenzeit drin hat. Ja, anscheinend. Embraced us as their own. Sie vertraut uns. They even shared their secret with us. Dios mío, ¿qué hemos hecho? Mias Tagebuch. Die Yabahuaca beginnen endlich, mir zu vertrauen. Das wurde auch langsam Zeit. Ich bin es leid, am Rande ihres Dorfes zu schlafen und ständig den Dschungel im Rücken zu haben. Mittlerweile kann ich fast den ganzen Tag bei den Stammesangehörigen verbringen. Viele von ihnen sind noch misstrauisch, aber am wichtigsten ist, dass ich die Gunst des Häuptlings Kuini gewinnen konnte. Dank seiner Unterstützung wird meine Aufnahmezeremonie bald stattfinden. Ich bin zwar aufgeregt, aber ein bisschen Angst habe ich auch. Okay. Theoretisch weiß ich, was mich erwartet, aber es ist etwas anderes, von dem Ritual zu lesen, als es tatsächlich selbst zu durchleben. Ich hoffe, dass alles gut läuft. Ich will endlich einer von ihnen werden. Es wird ein herrliches Gefühl sein, Teil dieser wunderbaren Gemeinschaft zu werden. Abgesehen davon werde ich Jack endlich ins Dorf bringen können. Ich kann es kaum erwarten, dass er und ich zusammen mit den Yabahuaca reden. Na ja, ob das der Jack selber mag, weiß ich nicht. Ich weiß nicht. Mia berühren. I just wanna... Luft aufgelöst. Geschenk. What is this? Bitte komm, ich brauch dich. Jake, come in, please. I need you. Mia, wait! I'm here! Ah. Hello? Jake? Please. I can't live without you. Hallo? Mia, is it really you? What happened? Are you safe? Gracias a Dios que estás vivo. Was? Me? I'm safe. Trust me. Tell me what happened to you. I was losing it trying to contact you. But you could tell me that. You called me in the middle of the night, and I ran out to look for you, and all I remember is running and falling? Wait, you fell? That doesn't sound good. Okay, take it easy. Breathe. Do you know where you are? I have no idea. Can you give me some clue as to your whereabouts? A landmark or something? Nö, na. Oh, Antwort. Stammesdorf. Oh, the village. Recently I found a tribal village. It's deserted, though. Meine Uhr hat GPS. Not sure why. Is it a large, round village? No, rather small. Just a few huts. Cariño, if it's not the main village, it could be anywhere. We never found all the campsites. Hey, hey, there has to be another way. Found a map. It's half burnt, but there's a location marked on it. Lambda 2. Not sure what it is. Do you? No, I don't think so. Can you get there? Well, I will try. You tell me, left me. Mia? Come again? You're breaking up. Without the, oh, Hope. Mia? Mia! Oh, fuck! Battery's dead. Nö, nicht schlecht. Na toll. Neuer Eintrag. Überprüfe das Ort Lambda 2, warte, bis die Funkgerätbatterie wieder aufgeladen ist. Natürlich. Was ist das für ein Ort? Ayahusaka hat mir meine Erinnerungen gezeigt, aber ich weiß immer noch nicht, was passiert ist. Ich habe Mia im Indio-Dorf gesehen an unserem ersten Tag. Soll ich das nochmal machen? Mia, sie hat mich endlich kontaktiert. Die verdammte Batterie ist leer. Bei Tag kann ich sie in der Sonne aufladen. Ich muss sie nur warten. Neuer Dialog. Hello? Suche Hilfe, ja. Überprüfe den Ort Lambda 2, warte, bis die Funkgerätbatterie wieder aufgeladen ist. Oh my God, I'm freaking out here. Why did you go silent? What happened? Okay. Battery died. I had to charge it, and we can't talk long. Just tell me where you are. Können wir jetzt da hinten durch dein Ding durch? Me, I told you. I'm safe. Weiter von heute? Let's focus on you, okay? Report everything. I'll always be here for you if you need to talk. Does that mean you're in our tent? Manuel, wir waren so high, dass unsere ganzen Vitalwerte wieder voll sind. Ja. I'll be wherever you need me. Okay. Will do. Over and out. Wenn wir jetzt da hindurch, ist der Sto, Manuel! Ah, ja. Was denn? Es gibt zu viele Dialoge. Kommen Sie mal weiter. Wo bist du? Komm zum Stor. Am Stein? Renn nochmal dein kleiner Buam noch. Diesmal heißt er aber Mandu. Also, ich. Ja, darf ich noch ein paar Bananas mitnehmen? Alle. Jetzt zwar nix essen gebracht, weil ich voll bin. Ja, aber ich mag wieder dabei haben. Wenn du. 37 Prozent Akku hab ich schon wieder. Alles so? Ja, ich bin ja. Es gibt so viele Dialoge, die wo man noch da fragen kann. Und ich weiß nicht, ob wir das tun sollten. Ich kann nur einen auswählen. Hallo Mia, hörst du mich? Ja, weißt du schon, wie du alles übersprungen hast? Ich hab gar nix übersprungen. Doch, das hab ich schon wieder da. Hä? Mia, before you called, I drank ayahuasca. It helped me remember our first days here. When you went to the village. What? Jake, don't ever do that again. Ah, das hab ich übersprungen, das meinst du. Besides, not all you see under its influence is true. But did you get to the village by boat? Yes. And you did take part in the ritual. That doesn't change anything. I'm afraid of what you might see. Just come back to me. Please. Let's leave the past behind. Okay. I'm trying to, but I need to know what happened. Mia. Mia? Okay. Mia, Papa. Dialogfrage schon. Oh Gott, han das voll. Brutal. Sollt ma die jetzt alle durchgehen? Na. Na. Dann mal weiter im Text. Ja. Was soll uns dein Sibylle noch alles verzählen? Suchen wir einfach mal die Gegend ein wenig, oder? Ja, neuer Lagerplatz, hätt ich fast gesagt. Warum? Unser Lagerplatz ist 5 Meter weg von uns. Okay, ja, stimmt. Danke. Mandu? Ja? Ich glaube, ich bin am Fluss angekommen. Sehr gut, Mandu. Gibt's da neue Tiere und so? Weiß nicht. Vielleicht Bananen, Champignon, Chips. Was? Was? Sollten wir uns mal drauf einigen, wo wir überhaupt hingehen? Gehen wir mal Richtung Süden oder was tun wir denn? Sagt die Map. Ja, ist jetzt so eine Frage. Lieg gut. Neuer Dialog freigeschaltet. Das sind neue Pflänzchen. Da ist so ein Wildsauschwein. Pflänzchen? Leguan. Pflänzchen. Da rennt dieser so ein scheiß Wider. Oh, da ist keine Nuss. Ich hab 1000 Nüsschen hier. Da unter dieser See. Oh, ist der schön. Ich hab nur Angst, wenn wir da oben gehen zu dem See, dass wir nimmer nie wieder raufkommen. Ja, die Angst hab ich auch ein bisschen. Sind das lauter Nussbäumchen? Ja. Ich hab noch drei, wenn's pressiert. Ah, da ist wieder so ein Pflänzchen. Eine Aqua-Pflanze. Ein Psychotria. Kann man uns ja gleich nochmal eine anzünden. Alle, machen wir noch eine. Einer geht noch, einer geht noch nei. Wo geht's da hin? Oh, das war Banane. Manuel, da geht's seicht bergab. Ja, gehen wir. Kleiner Blätterhaufen, der war nix gut. Was, die suchen aber so nach Blattverband und so. Also ein Blattverband hätt ich. Ja, noch Blätter für den Blattverband. Das sind blaue Pilzchen. Das glaub ich, haben wir aber schon mal gehabt. Ja, die haben wir schon mal gehabt. Ich hab wieder Tabakblatt und Tabakpflanze. Jawohl, du. Oh, da hat wieder Blümchen. Was ist das da wieder gewesen? Das war auch irgendetwas Besonderes, oder? Ja, kleiner Blätter. Das ist ein kleiner See. Ja, do witt ich hi. Wo siehst du? Oh, do is e Schildi. Ich hab en Fisch, ich hab en Fisch getotet. Hallo, Schildi. Ich hab en Fisch getotet. Schildi wird nicht getötet. Okay, Schildi nicht töten. Ich hab en Fisch getotet. Über mir war schön. Ich hab jetzt Fischgräte, oh, mit die kann ma bestimmt angeln. Oh, is des cool. Do kann ma bestimmt angeln, ja. Aber ich kann mein Fisch net braten, mir haben kein Feuer. Unbekannte Kräuter. Bisschen. Des is soweit gut. Unbekannte Kräuter han immer gut. Oh, do is e Coconut. Schaut, meine Vitalparameter aus gut. Sogar sehr gut. Do is noch eine. In Verwendung. Entschuldigung. Hallo, hau halt drauf. Geht doch. Nochmal e Kokosnuss. Also ich bin schon langsam, ja. Ja, do Pekari-Fleisch verdorben. Hey, is voll jetzt scheiße, durch des, dass mir jetzt so gut dostehn. Warum? Warum? Weil scheiße is. Find net. Was is do hint? Ich hab keine Ahnung. Wo is der mein Dude? Der is hier unten. Was machst du? Ja, nochschau. Was schaust denn schon wieder? Wie ich mit deim Tabakblatt was herstellen kann, aber is egal. Des muss jetzt net sein. Zum Disinfection bestimmt. Ja, mit der Tabakblüte, hätt ich gemeint. So. Dazu braucht man Blattverband. Neuer Dialog. Ich hab eine Straße gefunden. Ja, des wird mir nimmer angezeigt. Oder? Jo. Hey, this might sound weird, but I found a road. What? How so? Someone must have come through here recently. I'm gonna check it out. Oh, great. Mein Dude? Looking forward to some good news. Ja? Wo bist du? Vor dir. Also, oh. Bist du beim Umdreht? Beim Umdreht han mir vorbeigelaufen. Ja. Cool. Bin ein guter Mann, du. Wir sollten die Straße auschecken, hat Mia gesagt. Kennst du Mia? Ja, ich bin auf dem Weg auf der Straße. Und da voll Straße hört sich gut an. Ja. Genau, bei auf der Straße. Du bist der gute Mensch. Was sind das für Pflanzen? Mann, du haust schon wieder alles zusammen. Unbekannte Zwiebel. Ja? Ich hab da was gefunden. Was denn? Ein Dreckskanister und ein Fass. Ein altes. Da is ein Vogel. Ich mein, der nimmt ihn nicht mit. Was ist das? Das ist ein Bambus. Ja. Au, Baum fällt. Bambusscheit. Okay. Ja, nehmen wir mit. Hallo? Hallo, ist hier jemand, mein Dude? Ist dort jemand? Was kann man denn mit Bambus machen? Ah, Bambusunterstand und so. Ah, okay. Gleich wieder liegen lassen. Das wär schön. Ich möcht jetzt wissen, wo die Straße hingeht. Ja. Oh, was ist denn das? Wir haben was entdeckt. Oh, das ist unser Base, da kenn ich mich aus. Ich habe etwas gefunden, ein paar Gebäude. I found something. Some buildings. Buildings in the jungle. Was ist das? What kind of buildings? I don't know yet. Give me a moment. Was ist das für Musik? Kann man speichern? Leave. We're in the middle of the jungle. There's nowhere to go. Das is gut. Please, be careful. Schaut aus, als wär das einmal speichern. Schaut mal aus, als wär das so e Station gewesen. Ich dät sagen, ja, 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 das Camp untersuchen wir beim nächsten Mal. Ja. Ich bedank mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoff, es hat euch wieder mal gefallen und wir sehen uns dann zu einer weiteren Folge Green Hell. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci. Und ciao.